Evangelio de nuestro Señor Jesucristo según San Lucas. En aquel tiempo Jesús dijo a la multitud: cuando ustedes ven que una nube se va levantando por el poniente, enseguida dicen que va a llover, y en efecto llueve. Cuando el viento sopla del sur, dice que hará calor, y así sucede. Hipócritas, si saben interpretar el aspecto que tiene el cielo y la tierra, ¿por qué no interpretan entonces los signos del tiempo presente? ¿Por qué pues no juzgan por ustedes mismos lo que les conviene hacer ahora? Cuando vayas con tu adversario a presentarte ante la autoridad, haz todo lo posible por llegar a un acuerdo con él en el camino, para que no te lleve ante el juez te entregue a la policía y la policía te meta en la cárcel. Yo te aseguro que no saldrás de ahí hasta que pagues el último centavo. Palabra del Señor. En el Evangelio encontramos no pocas expresiones de Jesús en las que se muestra severo con la doblez de vida. Cristo se opone a la falta de sinceridad y lo hace con gran decisión. Es necesario que nosotros también aprendamos a llamar por su propio nombre el egoísmo, a la pereza, a la falta de caridad. Seguir a Jesús es aceptar el carácter exigente de la verdad, es oponerse a la mentira, tanto en las cosas pequeñas como en las grandes. Es luchar contra el disimulo y no permitirnos jamás el engaño. La falsedad se presenta de modos diversos en nuestro mundo y puede infiltrarse en el corazón del cristiano. El que acepta una insinceridad empieza a deformar su conciencia y va cayendo en el hábito de engañarse. Por ello hay que cultivar la autenticidad, que es la virtud que establece una identidad entre lo que somos y lo que debemos ser. Hay que esforzarse por ser coherente siempre, no importa que estemos solos o acompañados. Vivamos siempre bajo la mirada de Dios. Solo así podremos ser verdaderamente felices. Amén. Que la bendición de Dios Todopoderoso, del Padre, Hijo y Espíritu Santo, descienda sobre cada uno de ustedes y permanezca para siempre. Amén. El Evangelio del Día y Comentario con la voz del Padre Rody Cantero, de los franciscanos Toro.